anti-bullying campaign tayo, sir. At is Latine bakit tay target ang iminti PNP DJ root cause na no apay ada bullying incident tayo. Sila tinibak datayen nga ti bullying ket mangrugi jo uneg iti balay. So DJ languaging iti parents dapat talaga very anate ka DJ particular tayo when it comes to using of words and criticizing our children. Dapat positive parenting tayo. It means nasaya at tinumrumwar iti niwat iti naganak can always encouraging hanga disappointing kon negative ti effect na kajubing. Ma'am, tiba agbaling nga biktima ti bullying ket possible nga iso na pay ti mangubra DJ pa nagbulbuli. When amin kasi nga bullying incident tayo ket ada negative effects na. So no nagbaling ka biktima ada ti trauma nga makun ko na DJ may isang ubing nga may experience na ket duwa lahat ti epekto na either negative or positive. Napintas no positive kasi usa rin na DJ nga pasamak no iso na ket agbalin nga nasaysayaat or negative DJ mapanunot na either ag fall iti suicide or violence. So anymore ma'am, nga inayot iti party bullying. Okay, so DJ, encourage ko lang iti parents when it comes to bullying nga dapat tayo, positive parenting ti promote tayo. Languaging is very important. So instead of using harsh words, criticizing our children, napinpintas nga be more encouraging and no nabaot tayo isuda or na disiplinaan tayo isuda, napinpintas pa nga ipet talk tayo isuda, i-explain tayo no apay nga noong tanda ken apay nga madi jay naramid da. Dahitoy adama ket isagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA car rental iti Ili ti Vintar. Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas. Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA. Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas. Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.